Tiprasa amchaio belai kheno jwngjalo tongo. Lama se bolong chajak. Bono lama se o bolongo thama hai, tungo thama hai lama hai belai kheno. Bono lama rogo, horogo borok bahai khe lainai, horogo sibuk sinjai rok wngkha tamo nai. Sak hamya rogo tangnai hwnkhe bo, bono kamini borok rokno balai sima tang belai kheno jwngjal kwlaijak. O Bhagwan Chaudhary kamini borok lama hati gana omo belai kheno jwngjal kwlaijak. Tai se kathni bridge se lai tongo para borok yang yang hwnkhe twi belai kheno jwngjal kwlaijak. Nai tongdi report. Norok bahai khe o lama bolong twi norok himwi tonglai kha sagari. Lama to omo to osubida wnglai tongkha, bo tabuk simi ya bo to. Hai kheno kosto solilai ma tongkha ta. Hwnkhe no jodi no watwi pantwi rok hwnkhe norok bahai khe bike rok bahai lai swnam no kami rok ni rugi rok hwnkhe norok bahai khe wngkha ta sakha norok ta. Rugi rok wngkha khe kosto mosto waying bai tubulai ko lahar rok ma tubulai ta, hai kheno harpek sarpek hai kheno bike rok bai. Yang tei load bo thango, gari bo choli tongo, ulta bike rok. Khe harpek phano tei lama se kwrwi kha, yang tei ma choli lai. Yaboni bagwi no o lama kisa. Hino para se rok bahai khe school asi tongo, amtwi. School bo hachal ni bagwi subida wngya ta, yaboni bagwi no okra rok odek odek tonwi ma rwi ta, lejar phuru odek manna haro thang phuru tonwi ma rwi o. Lama hamyani bagwi. Mas ma kaklaiya ta na tos logi tele lama thon ya sak himji malaiya. Sindrai tongo, sibuk tongo. Iko salo poino sa hai phiklai naikhai tongo. Ha sibuk rok. Hwnkhe rwk rwgwi kharwi ma rw ta. Nek hinmani kosto wng tongkha. Bumung khe Kartik Debbarma. Bhagwan Chaudhary Para, 5 nong ward. Chwng obo agi, mane, ang bo aswk sonrok pok thangkha. Bam sorkarni simi chwng omono dabi khaimani, lamano langmani hati hoite yang o Rabindra Debbarmani nok jora porjontoni simi obo chwng swnamna hwnwi khuk chaitok laikha. Chwng chaitokmani kunu kajo kwlaiya, wngano, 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 mangno aswk bosor wngkha. Norok bahai khe himwi tongkha lama bolong kok twi. Nukna bwle nok tabuk. Hwnkhe hain pepe piping watwi borsa. Hwnkhe abo kunu khaina moton kwrwi tei se mura tola. Hwnkhe utla khai thango. Hwnkhe oro bike tai khusa khusu tongma sudun se lai malaiya. Hwnkhe o serano bo chwng buphang rok bolai se kunu rokomni bai lai lai tongo. Abo joto nugo. Hwnkhe obo chwngno o je chini sorkar jehetu hwnkhe obo ha luwi channel oro khai, lamani tolao khail tongo, a khailno paka channel khaiwi ha taisa luwi sorok khai rwna nangthung. Sal kwcharogo rwna nangkhai nangnai. Abono ma rwnai. Hwnkhe o lamano Rabindra Debbarmani nok thaikha langma hati porjontoni lama, obono subidar khe chwngno ma rwnai. Rwng swrwng. O dungni bokhorokni simi balwi pha ma tubulaikha o main road jora. Hwnkhe tei kunu upai kwrwi oro khe hamya himwi mano hai da. Abo kunu moton kwrwi. Norokno lama rwjakya hwnkhe norok taklai je 24 ni election rogo norok vote o nokhnai de? Hai, abo bo sapono tongo tai tam sala, abo tai tam sana tong. Jokhon tei o lama rwya hwnkhe norok vote rwnai de? Vote ba rwdi kai to ma rwnai, rwi to ma tonglaio, rwmang to ma tonglaio, bwle chwng lama maya hwnwi aswk bosor ya da tongkha ba, rwi no tongkha, sorkar cha rwkha, potai pot khaikha, chairman khaikha, member khaikha, uko MAC, o haste haparno tabuk sini o lamano osubidano subidar khe rwna nangthung. Aswkno naio. O kamini bumung? Bhagwan Chaudhary. Block? Block, Bailbari. Ponchayat? Ponchayat, Radhapur. Oro bwswk? 50 poribar. Asai chwng obo yangtwi lama hamkha. Langmani hati borok rok bo yangtwi thangpainai. Omo shortcut le. O Mohongkopra lama twi khe se ayang ma thangpai bai. Yangtwi hinkam omo lama hamya. Je diki ba thangmano, je muchungmani. Nini sinimung? Ang, ani bumung Somburam Debbarma.